Mantap ya Bre. Halo Bre, di depan saya sudah tersedia burger dan juga di sini ada kentang goreng Bre. Di sini tadi saya belinya di KFC ya. Kali ini saya mau mukbang atau mau makan burgernya dan juga saya di sini juga mau makan kentang goreng. Kita susun dulu burger dan kentang gorengnya. Oke Bre, sorry Bre. Oke, sebelum kita makan Bre, mari kita berdoa dulu seperti biasanya. Berdoa, kita mulai. Oke Bre, berdoa sudah selesai. Tanpa berlama-lama, mari kita sikat saja burger dan juga kentang gorengnya Bre. Ini dia Bre, kalian bisa lihat, coba. Wah, mantap nih Bre ya. Kita sediakan juga sausnya Bre. Di sini saya pakai saus cabai dan bawang ya. Saya tidak pakai cabai bawaan dari KFC karena ini lebih mantap ya, lebih kental. Saya lebih suka ini. Oke Bre, mari kita icip saja. Ini dia burger yang pertama. Kalian bisa coba. Burger yang pertama. Oke, mari kita sikat saja. Mantap ya Bre. Sedap ya Bre.
Isiannya ini roti, sini apa ya bre? Ayam crispy sepertinya bre. Ya lalu mayones dan juga saus lah. Crispy dan lembut. Mantap. Oke bre, ini dia burger kita yang terakhir. Mari kita selesaikan saja ini ya. Ini dia burger saya yang terakhir ya bre. Oke. Sebentar bre, saya lap dulu. Ini dia burger saya yang terakhir. Mari kita selesaikan saja makan kita kali ini bre. Oke bre, silakan.
Ini dia burger penutupan kita. Mantap ya, Bre. Oke. Oke, Bre. Sampai di sini dulu ya perjumpaan dari saya. Kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa kalian like, share, juga komen ya, Bre. Serta jangan lupa juga di subscribe channel Bree Arya. Oke, Bre, sampai di sini dulu perjumpaan dari saya, Bree Arya.